tinapalabas. Nagpa-Espanya ni Don Esteban, gaputa kayat na makita ti mapa nga imbagan nila kay Usep. Iti kawan na, kinay kayat ni Lolita asaanen nga agawid da Benito ken Pedrita iti balayda, ket umyandan iti Villa tapno adda kadwana. Napan ni Lolita iti ayan ti inana. Idinto tanapan met na kitsyenda da Benito ken Pedrita, apaman anay tulod da daytoy. Malaman, idi palagip ni Pedrita asukunen ni Benito ni Lolita. Ngem kinuna ni Benito, nga umyanen daytoy iti ayan ti inana. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Makamuka no di mo sukunan ni Senyorita Benito. Sa anak matngarudan nga agluto iti para ken kuana. Agluto ka iti naimas para kadataba ka. Anya? Mapadasan tamot ita ti biyag ti baknang. Data ti bumalay dito'y Villa Gabriel, tawan dagiti amo ta. Ambisyoso ka unay, Benito. Ay sus, gundawayan ta. Awan da nga rod, di damat makita ti aramiden ta dito'y. Apay, anya ti aramidam? Aghanin ta. He, laklakayan. Oh, da kayo akabalyaw. Awan makunayon ha. Intad konti ka ninyo. Tinumin nyo. Kenti vitamina yo. Awan nagsakit ka da kayo ha. Kas kala mauyong ditanta kasarsaritan pa yan dagita kabalyo. Ay sus, makaawat dagito'y bakit. Kas dala tao. Dilaunay istalyon. Masirib da ita. Dita ka man laang. Uy, agluto kay tinaimas sa pangrabyan ta bakit ha? Ay na. Nagsaya at talaga ti biyag mi no kasto nga awan ni Don Esteban. Agulay ka. Adamot dete inted ni Senyor adinan usaren a para balay na. Bado ti Don Dayjay. Inak agdigusen ket isuot ko Dayjay. Kasla siya ko ni Don Esteban no isuot ko Dayjay. Mi esposa Pedrita, naisagana mo ti kumida? Anya ti... Benito? Oh, payakas ka lang nakakita iti alalya. Apay day taroba ni Senyor Esteban nga insuot mo. Napan ka nagsukain iti aparador da? Anya nagsukain iti aparador asasawam. Inted na kanyak da itaoy. Anya? Kitain nak. Bagay ko ka day? Sirigan nakman bakit? Bagay ko ka di mat ti maawagan iti Don Benito? Bueno, Senyor Benito? Agraraman a Benito taiso. Si kamay. Parag papas mat da tao nga agbyag akas lagawn. Maditi kastangar aramidam. Tapno awan maatew. Ingkamot agdigusain. Ket isuot mo met dayta insagot ni Senyorita Lolita nga atidog abistida. No isuot mo Dayjay, kas kaladon niya meten bakit? Awagan kanto meten iti Doña Pedrita. Madi ka kadipay. Ay, Benito agriing kan Anya ka kadi Pedrita? Sikalaang ti agraraman. Di na iramraman. Anya ti masapul yaw? Nagkukuyog kayo matan ngay may dito'y Villa Gabriel. Awanan ti isama. Umay kami ang pagpakasi kani Don Esteban. Itapay tawan ni Senyor Esteban. Hindi mo man kanuman. Pagkakal pa kami inalayan ti Villa Gabriel.
Awan ni Don Esteban kung naklangarudan. Apay aya, di kay makawawat. Binito. Pasensya am idan. Imbaga kung kadakwada nga awan ni senyor. Yung bida mamati kanya. Isang bagak mo may da dito, itapanaknakan dia. Imbagamot gaya man niya mausip nga awan ti amo tayo. Hindi kay kit din mamatay. Apay, anyat pa nagkita yo kini ama Josep ataltal ka ni Senyor Ije Away. Ulbud ka di alakay iti panagkunayaw. Awan ni Senyor. Awan. Iso pumanaw kayong ditasango ti ruangan alandaw. Binito. Mga masisante kayo tun sumangpat ni Don Esteban. Nay, apay akas na tipunam, ama Josep? Kasla si kamatante iso. Imbag man ta nakatakaw ka ito bado na. Ay, saan ko atinakaw na ito? Intod ni Senyor Kanyak. Mala, ibagamon kadakwada pumanaw kayon. Awan ti mangted iti isang yaw, tawan ti amo tayaw. Saan tayo magbisin dito Hacienda Gabriel? Kaura kurang ti pagbiag tayo. Kan kurang ti bingay tayo iti talon. Agbiag tayo no nagagat tayo lakit di. Agpaiso tayo tapong? Nangagyat ako na ni Luciano. Nalawa mo tilikudan ti pabalay tayo. Nalawa ti intad ni Don Esteban apasat ti Hacienda Gabriel. Pagpatakdiran iti balbalay. Babasit mit dagiti na ipatakdiran babalay tayo. Iso nalawa ti likudan no arubayan tayo. Basta timot iti danom iti talon taadamat pinarami ni Don Esteban paiyas wano kanal. Pag nanti danom manipot iti dakkel akarayan. Nga iso ti mangpaspasayak iti kataltalunan. Agmula tayo tinatnatin kanda dumapay nga pagbitan at pamataodan iti kanan. May supusup iti inapoy. Gusto ni Apong Josep. Kasta per aramido ni amang ko. Nagbangbangkag kami iti likudan ti kalkalapomi. Nagmula kami iti kamuti lanot. Kan kamuti muro. Dandani makalita tagijayan. Agbagbagas dan. Nagigyo. Puno ti imbaga ni Luciano. Tulad din niyo ti araramidin na. Tumot natin magimulan tayo. Sigurado nga lang tumot lang ni Don Esteban ti Bape. Saan na nga alaan? Ti kunanagin ni amang kau. Ket ibingayan tayo lang iti pangramanan tayo jibilya. No kaya dati agsida iti natang kan mangan iti prutas. Matlagayam. Ala. Agsubli kayo, nakadag iti kalkalapawiyo. Agtrabaho kayo para iti bagbagiyo. Sana day talagur ura iti manabtog dita. Mayat jemboga mapok Kasta, tulungan nak nga agpalawag. Bukas di makauawat dagiti kapurukan tayo. Ay, aguray ka man. Ay, manutawon mo na pok. 18 lang nga pong. Si kansamot deta diyan ni mga sawa. Una pong. Isungarod niya, umag-agawa akmat at tumultulong iti trabaho da amang ko. Wala. Ay, kasta ati buwero. Mala. Mga sawa kantong arudan. No, agiskwila ka kunak kuma. Angam kunamot ni amang mo nga awan baal na amang pa-eskwila ka. Maawatak deta apong. Maawatak dagiti dadakkel ko. Umagawa aglayan niya agtalong. Tinto agbalin na putot ko ta agiskwila. Kasta. Ay dayawon ka, apok. Umasinso ti agpamilya. No, kasta ti kapanunutan na. Malala, umagawa ka nga ron. Saya atam ti agtrabaho, apok. Agarap ka dito'y Brutus,
Mapanak man iti ayan dagitag bangbangkag. Di ka umad-adayo, Brutus. Agarab ka lang dito'y turod. Nimit Luciano aputot nila kay umpong dayta. Nene. At idug apaltog tinakasabit iti sanga timangga. Kaabay tinakasabit metlang abayon. Balon nga tatilinaon dayta. Agap, dayta nakabiti na paltog. Asino nga tati aking kukwa dita? Iskupita mo't gayam. Pagtirtiro da nga ta iti tumatayab da ita. Ado nga minti pagaw kada alimuken ditoy. Ang mga nuad dapay makadanon nga abuyo ditoy. Manipod dita kabakiran. Luciano! Isardeng mo pa ila de tagbukwal dita! Nakita na kung dito'y sirok timangga. Umay ka pa dito'y linong, Luciano! Di ka unay! Umaya po, Mang Binitaw! Ubayan ti loko. Naidumduma day takadagiti amin nga agtutubo alalaki a putot ti manlalon. Nagagayt, ken talaga nanakam. Adda na panunot ko. Wag, napintas tinapanunot ko. Aganok ta ko na, Mang Binitaw? Wag, adamot gayam iskupitam. Apag iso, tadamot iskupita. Angam, naidumaday jay dita iskupitam. Ha? Anyamot tinagdumanda? Agpaiso nga iskupita kit kitaan. Awan duma na itilanga dita iskupitam. Ngam, bala ti kalibre 22 ti bala na. Ha? Oh, di ka kadi agbilib? Pasadya day jaya pinaaramid ko iti agar-aramid iti paltog, ijay baryo tiko. Ha? Ni, ijay mo ti nang paaramidan ni amang ko iti daytoy, Mang Binitaw. Aya. Kita agman ti bala na. Uray jak ipakita. Kapadpada siguro ti bala di paltog mo. Kita aklaeng. Mabit lang. Nay, kaya't mo asawen, ikarkargam dita bayon nga ayan ti balon mo, kat ibat batim la dito'y sirok ti mangga? Wen met? Ay sus, delikado barok. Kasanunuad na maisarong atulisan ditoy. Kaya't sukainan dati bayon mo. Aramaten damot lakin ka, day taigam mo. Di danto aramidon ti kasta, Mang Binito. Nasingpot damat. Nay, kaslam amum ida. Saan mat? Damag ko lang. Adda na panunot ko, Luciano. Numayat ka, agkuyog ta. Anya dita? Mapantaaganop iti kabakiran. Nalawat ti kabakiran na masakupan ti Hacienda Gabriel. Adulakit di ti atap nga ayop ama ano pantay jay. Talaga nga ato. Napadas min kin amang tinapanaganap. Kastaya. Sige, ibagam kiniamang mo. Mapantayon to aganop. Anya, kayo aganop. Uwi na po. Mala, sumurutak to. Kano ti ipapanyo? Intun parbangon ka no, kuna ni Mang Binito apong. Ay, apay nga itong parbangon, apo. Kastamot ti kunak apong. May mayat no, agrobwat tayo dito ipatat iti malam. Kumita tayo iti pagpalabasan tayo iti sumagmamanong nga oras. Sa tayo to aganop iti parbangon. Ay, huwag rabi iti panaganop. So, mapantayo iti kabakiran sakbay asunit ngat. Awan angin na.
bumbak man. Oy, Benito. Apang nga inruar mo data iskutita. Ing kami aganop kada Luciano. Anya! Wayne, ado ka no ti mano pa ni ti kabakiran ang masakupan pa ilang ti Hacienda Gabriel. Agar-aramit ka. Saan aday ta ti trabahom? Kakaiso na anawaya da tao ita. Tawan pa ni Don Esteban. Wanang... Martengkan, di ka man nagbalin na kontrabida? Agab-abuso kan, Benito. Panunotam. Amang ano pa kaikatam akatalak ni Don Esteban ti aramidam. Awan may, di namot makitkita. Kat no maamuan nanto. Maamuan na ano ibagam dang nga? Saan asyak ti mangibaga? No di kat dagiti makakitkita ken ka. Di ka man. Sikalaang ti kadua ni Senyorita Lolita dito Villa. Iso asiguraduam ang nakatrang ka amin atawa ken ridaw apaman asumipngat. Mapan kayo itan? Wayne, ita kano amalam ti isasangat May. Dila kay usip ti kadua May. Pagsakayak ni Brutus, kukudak met jay dua kabalyaw ta pagsakayan da Luciano. Ilukod mo matanda kita kabalyo ni Don Esteban, Benito. Oray, ket awan met ni Don Esteban. Benito. Inukod ko na, tapno agkabalyo kayo mait. Narigat met no, nakakabalyoak, sakit magmagna kayo. Amang ano, agungot ni Don Esteban intong sumangpat. Di nanto maamuan, basta awan agtagtagari kada kayo. Di mo maibaga, Benito. Siyak ti makamo. Ayabam ni amang maon, Luciano. Mapantayon. Mala. Ayabam ti amam, Luciano. Agkasakay kami dito'y may sa kabalyo. Ta si kadita may sa. Nalaing agkabalyo nila kay Usip Ado pa'y laing ti atiwan ng agkabanwag. Dinto ta nasuruksan nga 80 ti edad na. Hey, Ama Usip! Agannad ka! Di mo na partaka, dagpataray, kat medyo akiki din ti pagnan. Kasi agannad! Saan ka na yun? Di na kawagiran! Pudlutin mo na niya akong bro, Benito! Ho! Aginayad kan Brutus, delikadong tidalan. Mang Benito, agaramid tayo ti pagpalabasan tayo ti Sardam. Anya ti aramidan tayo? Nagtapayag dagiti pinuon ti kayo dito'y nagsardingan tayo. Kaslas subit ngay tayo. Nasapa pa'y mutla ti oras. Kasla rabiin ta napuskol dagiti nagtatayag kayo dito. Para kin ka dito may sasako. Sakaw? Apay dito'y? Agaramid tayo iti sinanindayon na may galot ka dagiti pinuunti kayo. Iso ti pagidaan tayo, inton makapangrabii tayo. Kasta ti dami dito, no umay kami agan ano. Mang Benito, kabalan ti agid tayo ti sakong indayon? No, kabalan ni Ama Usip. Hey. Apay kat ajak kabalanan. Ay, shh. Agulimak kayo. Gulimak. Saan na ada tayo ti tao dito kabakiran? Asino dagiti nadlaw dala kay Usep ang nakakabalyo iti kabakiran. Gagayem, di liwayan na denggen tituloy tinobela tayo anapauluan. El Uro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Technical Supervision John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC
Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon. El Uro con Sangre!